esiteks on see, et miks ta meil üldse tekis, on kõigepealt see lugu, et meie arhitekt, maastik arhitekt, käis Jaapanis õppimas Jaapani aia rajamist, eks ole. Siin meil seda veel ei olnud. Aga moes oli juba nii, aga tuli moodi, eks ole, igal pool on ta moes. Ja siis, siis tema, ja ise käisin, eks ole, aastaid hiljem seda asja kontrollimas, tal oli õigus. Meie see nõll, mis on kivi külvide, see nõll, see praeguti pastaga, kui lähen mööda siin teate, see on tõeliselt Jaapanile parane. Vaata, Jaapan on ju hästi mägine, aga kus on jõudi need madalavad mäed ja kõik see enne suuri mägesi on niiseks parajal võnga, see on vastu palju, Ja see on tõesti Jaapani parane. Ja tema tuli sealt mõte, et meil kirde kõik siin oli, et see oleks, seda oli vaja juba hakata taastama, ta oli juba nii kaua aega olnud, eks ole, ta sai 90-ndatel hakata.